Muoz camv oc, buang jienv hmien. Naaiv fuqv ndie zueiz haic oc. Ziux deix lauh deix mv zoux video bun mbuo mangc aqv. Mv doqc Ging-Sou. Naaiv gong naaiv deic-bung gong naaiv, gong-bou camv nyei, yietc torngx jiex mingh yietc torngx yietc taux aqv. Naaiv coqv hoqc mbietv ziangx, aengx zuqc fuqv ndie yiem naaiv. Liuz dangh mbuo mangc yie fuqv ndie oc. Ziux deix bun mbuo mienh muoz mangc nziaauc naaiv. Yie louc ziux nyei, yie mv nzong ga'fei ndeic naaiv oc. Louc ziux mbuo buatc gaux lorqc, mv baac yie zoux nyungc gong naaiv mv gaengh ziux jiex. Ih hnoi yie ziux deix daaih bun mbuo mangc nziaauc oc. Buang jienv hmien naaiv daaih yie ziux wuov ndaangc daaih jieqv nanv jienv phone, daaih jieqv ziux fuqv ndie deix bun mbuo mienh muoz mangc. Deic-bung fuqv ndie hnangv nor naaiv. Mv bun deix biouv naaiv ninh biouv yaangh ndau wuov. Fuqv jienv gaax ninh dingh fai mv dingh. Ninh mbuo gorngv fuqv duqv dingh nyei. Guaih fuqv jienv oc. Maaih deix mv benx hnangv nor. Ndeic nyunc jorm haic oc. Lauh deix mv ziux video aqv. Ih hnoi zoux naaiv nyungc gong ziux deix bun mbuo mangc. Lauh deix yaac mv duqv doqc Ging-Sou, caux mienh muoz hoqc Ging-Sou oc. Naaiv deic-bung gong nyei gong-bou se yietc torngx jiex mingh yietc torngx taux. Zoux maiv nangc henh benx, maiv nangc maaih henh hnyouv. Tov Tin-Hungh guangc zuiz hnangv lorqc. Zoux ndeic naaiv gong daaih hnangv nor. Gueic gauh loh naaiv ndie. Fuqv liuz mbuo yietc sin ndorm yietc naaiv. Naaiv jienv ziux deix njungh njamc nyei mbuo duqv mangc mv benx nor naaiv. Deix haaix diuh buqv jienv, jangx nqoi biangh haaix diuh, hnyangx naaiv baac zaih gau. Buang jienv kuonx gauh loh. Jaa-jang fuqv duqv dien yiem ndau qiex maengx naaiv. Bieqc naaiv hnangv oc. Mv ndiev juoqv caux mv gaengh, mv ngaanc caux mv gaengh oc. Yie ganh nor maiv camv hnoi lorqc. Naaiv daaih yie ganh fuqv camv hnoi nyei. Yie haih ziangx lorqc. I hnoi fai buo hnoi nyei dorngx. Ngauh oc mienh muoz. Ziux deix naaiv mbuo naaiv bun mbuo mangc. Mangc yie mbuo zoux fuqv ndie se hnangv nor naaiv oc. Tov zuiz camv guaih ziux daaih hnangv. Bun mbuo mangc nziaauc hnangv oc. Nanv jienv bun jienv njungh jienv njamc nyei. Yangh jienv jauv nor fuqv jienv ndie mv benx, ziux mv benx lorqc. Ga'naaiv buatc nyei mienh muoz fuqv jienv ndiepv ndiepv nyei wuov, hnangv duqv mbiungc wuov. Nyuoqc nyuoqc jorm. Ndie yaac zueiz fuqv gau, cingx fuqv gau le. Lamh tormv cuotv qiex loh. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc, mv baac Tin-Hungh bun yie mbuo maaih nyungc gong zoux. Nor kouv nyei mv baac Tin-Hungh bun yie mbuo aengx maaih zoux nyei. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh muoz dauh dauh oc.